Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg txhua tus, hnub no kuv rov los muab me ntsis xov xwm cuam tshuam rau peb Hmoob ua luam yeeb txhaum cai thiab xov xwm kab mob neeg sib kis nyob thaj tsam sab hnub tuaj qab teb Axias tham rau peb sawv daws tau mloog tau paub. Lub hlis ntiaj teb hnub no kuj yog poob hnub 22 lub 9 hlis 2020. Ua ntej no kuv tham xov xwm kwv tij Hmoob ua luam yeeb txhaum cai tau raug tub ceev xwm txhom ceev cia tham rau peb sawv daws tau mloog tau paub. Raws xov xwm tau tshaj tawm, tub ceev xwm nyob rau ntawm xeev Xeem Las teb chaws Nyab Laj no kuj yog tau txhom ceev cia ob tug kwv tij Hmoob ua luam yeeb neeg. Raws ntawd nyob sij hawm 17 teev hnub 21 lub 9 hlis 2020 nyob rau ntawm thaj tsam lub zos Xa Kiag, xav Nas Ub, huyện Mai Sơn, xeev Xeem Las, tub ceev xwm koom tes nrog rau tub ceev xwm txhom tsheb kuj yog txhom ceev cia txog rau ob tug kwv tij Hmoob ua luam yeeb no. Tus thib ib npe Nyab Laj kuj yog hu tias Muas A Nyaj, npe Hmoob tej zaum yuav hu tias Nyaj Xeem Muas, yug xyoo 1981 nyob rau ntawm lub xav Phieng Kam, huyện Mai Sơn, xeev Xeem Las. Tus thib ob npe Nyab Laj kuj yog hu tias Xoom A Nuj, yug xyoo 2001, npe Hmoob tej zaum yuav hu tias Nuj Xeem Xyooj, nyob rau ntawm lub xav Mường Xais, huyện Sông Mã, xeev Xeem Las. Cov khoom tub ceev xwm sau tau yeej yog muaj 80 pob nis los nyob rau hauv kuj yog ntim ze li 15,200 ntsia yeeb nees, nrog rau peb lub xov tooj ib lub tsheb mus taus thiab txhia khoom txawv cuam tshuam. Nyob rau ntawm tuam txhab rhawb nrhiav tub ceev xwm kuj yog tau tshaj tawm qhia paub ob tug kwv tij Hmoob no yeej yog lees paub txog rau cov hauj lwm ua luam yeeb txhaum cai ntawd. Peb kwv tij Hmoob yuav tau tso tseg txog rau cov hauj lwm ua luam yeeb txhaum cai li no, vim tias nws yog ib txoj kev khwv noj khwv haus yooj yim tau nyiaj, tiam sis tej zaum yuav nyob tsis ruaj ntseg rau koj lub neej mus tom ntej. Vim zaum no tub ceev xwm nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj kuj zoo li ntau cov teb chaws txom nyem zoo li Los Tsuas, Thaib thiab Phab Mab, yeej yog txhim tsa ntau txoj cai tswj ruaj khov kawg rau cov neeg ua luam yeeb txhaum cai. Vim li ntawd cov neeg ua luam yeeb txhaum cai li no yog thaum tub ceev xwm los yog nom tswv txhom tau yus, ces yus txoj sia yeej yog nyob rau lawv txhais xib teg lawm xwb, tsis paub tias yuav ciaj thiab tuag zoo li cas rau hnub tom ntej. Thiab dhau ntawd yuav tseg rau poj niam tub se, me tub me nyuam nyob rau yav tom qab yeej yog nyob rau caij nyoog txom nyem thiab yuav quaj ntsuag tsis muaj leej twg hlub tshua. Cia siab tias peb kwv tij Hmoob txhua tus nyob rau kaj ntug mus rau hnub tom ntej, sawv daws yuav tso tseg txog rau cov hauj lwm ua luam yeeb txhaum cai li no. Vim txog rau sij hawm zaum no yeej tseem muaj ntau cov kwv tij Hmoob kawg tseem ua luam yeeb txhaum cai tsis tu ncua nyob rau txhua hnub. Peb kwv tij Hmoob sawv daws yuav tau tso tseg txog rau cov hauj lwm ua luam yeeb txhaum cai. Sawv daws yuav tau khwv noj khwv haus raws li nom tswv txoj cai, txawm tias tsis tau nyiaj ntau pes tsawg los sawv daws tsuas nyob kaj siab, ces ntawm no nws yeej yog txoj hauv kev zoo tshaj plaws rau txhua tus kwv tij Hmoob sawv daws lawm. Xov xwm cuam tshuam rau kwv tij Hmoob ua luam txhaum cai ntawm xeev Xeem Las Nyab Laj teb tau raug tub ceev xwm txhom ceev cia kuv tham los tso tseg li no xwb. Tsuas ntxiv no kuv los tham xov xwm cuam tshuam rau kab mob neeg sib kis nyob rau thaj tsam sab hnub tuaj qab teb Axias, uas thaj tsam ntawm no yeej yog thaj tsam muaj peb kwv tij Hmoob nyob coob tham rau peb sawv daws tau mloog seb txog rau sij hawm zaum no kab mob neeg sib kis nyob rau ntawm no ho mus li cas lawm. Zaum no nyob rau thaj tsam no teb chaws Philippines kuj yog lub teb chaws neeg kis kab mob coob tshaj. Tag nrho cov neeg kis kab mob ntawm teb chaws no nce tshaj li 290,190, cov neeg tag sim neej 4,994, cov neeg tau lawv kho zoo kuj yog nce txog rau tus rauv los yog tus lej 230,233 tus neeg. Uas zaum no kab mob neeg sib kis teb chaws Philippines yeej yog kis coob kawg nyob rau thaj tsam sab hnub tuaj qab teb Axias ntawm no. Ho lub thib ob kuj yog teb chaws Indonesia, neeg kis kab mob ntawm lawv teb chaws sij hawm zaum no kuj yog nce txog 248,852, cov neeg tag sim neej yog 9,677, cov neeg tau lawv kho zoo 180,797. Lub thib peb kuj yog teb chaws Singapore, neeg kis kab mob ntawm teb chaws no xov xwm tau tshaj tawm sij hawm zaum no kuj yog 57,606, cov neeg tag sim neej 27, cov neeg tau lawv kho zoo 57,241. Lub thib plaub kuj yog teb chaws Malaysia, neeg kis kab mob ntawm lawv teb chaws sij hawm zaum no kuj yog nce txog 10,276, cov neeg tag sim neej 130, cov neeg tau lawv kho zoo 9,395. Lub thib tsib kuj yog teb chaws Phab Mab neeg kis kab mob 6471, cov neeg tag sim neej 100, cov neeg tau lawv kho zoo 1445. Lub thib rau teb chaws Thaib neeg kis kab mob ntawm teb chaws no yog 3511, cov neeg tag sim neej 59, cov neeg tau lawv kho zoo kuj yog nce txog 3341. Lub thib xya kuj yog teb chaws Nyab Laj neeg kis kab mob ntawm teb chaws no yeej tseem yog 1068, cov neeg tag sim neej 35, cov neeg tau lawv kho zoo 947. Lub thib yim kuj yog teb chaws Cambodia neeg kis kab mob hauv teb chaws no kuj tseem yog 275, cov neeg tau lawv kho zoo 274. Lub thib cuaj yog teb chaws Brunei neeg kis kab mob ntawm lawv teb chaws sab zias no kuj tseem yog 145, cov neeg tag sim neej kuj yog peb, cov neeg tau lawv kho zoo 142. Lub thib kaum yog teb chaws Timor-Leste neeg kis kab mob yog 27, cov neeg tau lawv kho zoo kuj yog 27. Lub 11 yog teb chaws Los Tsuas neeg kis kab mob 23, cov neeg tau lawv kho zoo kuj yog nce txog 22 tus neeg lawm. Zias no Los Tsuas kuj yog lub teb chaws muaj neeg kis kab mob tsawg tshaj nyob rau thaj tsam sab hnub tuaj qab teb Asia ntawm no, thiab Los Tsuas, Timor-Leste, teb chaws Cambodia yog peb lub teb chaws tau tshaj tawm tsis tau muaj tus neeg twg tag sim neej cuam tshuam rau kab mob neeg sib kis. Ho teb chaws Philippines thiab teb chaws Indonesia yog lub teb chaws neeg kis kab mob coob tshaj nyob rau thaj tsam no, puav leej tau hla dhau tus rauv los yog tus lej 200,000 tus mus rau saud lawm. Kab mob neeg sib kis yeej tseem kis coob kawg, peb kwv tij Hmoob txhua tus nyias yuav tau ceev faj saib xyuas nyias tus kheej kom zoo. Xov xwm hnub no kuv tham los tso tseg li no xwb, kuv mam li tham ntxiv nyob rau kaj ntug mus rau hnub tom ntej tham rau peb sawv daws tau mloog. Ua tsaug rau cov phooj ywg los mloog.